Happy New Year mwanchumo rigeria umwako moya bwechiri bubere mirongo bere na isano chinsa nibere chia bono botukaseri tukerigari tangani kigima asomo tinyega umutangani umwako yiga o 2025 rit kuri Jumatano no gusaba kwaninga kwanyara ko bako gutwara rit kuri arenge irigiya nabwo kwanyara ko bago kwegokya nago ichengera ase emega ao bari banyora ribagari kuika ase kanisa so kwarigania umwako yiga umuya na bari banyora ribagari kuika ase chinsemo ao cyo kwegokya nago wakambu yamono gocha senya saso kumuikia umwako yiga umuya haiga ase getaseni kyagetembe na intubo igoto gwakirambu yamono asogo sangana into aso mwaka orengo mutambe o 2024 oyugete omwerio hobotko bwarero obose obotko bwarero naboigo omwaka yiga umuya o 2025 togo sabatunyara ko batoko bwatera na kurbono goika omwerio koene kyabuna kuroiga asegeta seni kiga kyagetembane mono ekionga chinsa isano na ibere chinsa 10 chinsa ibere ne chinsa inye ngonyara kutore ko batoko komanya alionse anyara ko baga koene ko kurase chinsemo hasabari kibaito bamangana barire ira yokoene kyabuna mbachi gotumanya iga ase enchira ere engia omwanchumo rigeria nchoni gonkoro kwa Clinton Ndigi Abigail Nyanchama kurwase studio ya kabere nerogo chikonkonya koenekia bunamarigi nechibichango go chirara senchire engia ase kionga chinsa ibere ase enchira yobo ikrano mwanchumo rigeria na mange aenekiwa ase omwaka oyeta bwechiri bubere meronge bere nene nande onyeti kwanyore taibaga eriogo sanga ayega onsi boseko yaenekia kirare koenekiwa ngo kwarigania bono oikaranso ikasenga nchabari kibaito bamangana banyare koba bakoira na magega na korigereria omwaka oyiga o 2024 onyara koba goguika omwerio nararia ya aenekio kurase chinsemo chinsemo chage siasa asomokonyi bomurai bwenso moskeriga digashagwe sabari yaye kunyirigeria tore kuruyaga chagete yage siasa embure nyinga ya toigo ya nyarako bage konekiwa omwaka oyiga oera o 2024 naboigo okurobekana kurwase ensemeria yechisemia sabari munsekyombe kyana tina baro baenekio okurobekana kwabo na nemono amange kubwatakana no kurobekana kwa basaye bekyombe gya jenzi tunyarako batoko rigeria serikali mheshimiwa William Ruto ya Kenya kwanza na raria ya nyarako bakego ikirania ne chiranchiri chiyagendere ko bage kubeka ase amatuko arebosi gotoskaro mwanchumo rigeria ekionga chinsa iberera senchira yobo ikirano no kurigeria ari aenekiwe aso mwako iga 2024 nabo igo kwaenekia entochiko batoko komanya ari anyarako bagagocha bosari ariro ire yogocha kwanikwa so mwaka 2025 bari bonse bago tubwatire kuri asensemo ya online Getembe TV asensemo ya Facebook, Getembe TV asensemo ya YouTube na bali bonse bago tubwatire kuri ase chinka cyabo karibu sana ekinekyo nga chinsa ibere ase enchira yubo ikirano. Sana ase enchira yobo ikano ko batuko sanga onsi ari to kwargene to bwatko nabono to chaka kubwatakana netaro yumurai bwense ya Kenya umuske William Ruto hiyanya tukobage kwene ko botko bogo kira rero ase enyumba ya State Lodge ase county ya Kisii somurai bwense nya tukobakago ikirana amo no musubati motangani bwense mheshimiwa Rachel Ruto negatia baraibande kurwa ase serikali nene nabo igabara kurwa ase serikali county ya Nyamira neri ya Kisii bunenchira ya moyo kwariga ni omwaka muya o 2025 aiga no murai bwense ya Kenya umuske William Ruto hanyora teribaga ryokoera na kugendera kwegerera imiroberio ya serikali asebono abakere mbiamono abananchi negatia babwatani kurwa ase sector asoko makonyere na gokonya serikali ayego ikirania hegati ya magendro abona sarire ire gocha koene kyabuna egati yemerobero ya serikali begete gocha koene kya onsi na chikwikirana senchirerengi ya somwako 2025 na chikwene kiwa asenchirerengi ya murikito Daniel Ontiri nwarenga ase chinsemecho naboigo akabwaterire nkwana yomurai hibwense naboge gati ya barayi bari banyatuko babagwikirana sensemeyo nabono agatwariganira robotiruga senchire wikirana nase nyoba yoburai ya State Lodge yegotoka ime ye county ya Kisii asobo tukubo hiralero murai bwense Dr. William Samoei Ruto
aro mwega bogokoro mwaka no gochaka ko mwaka moya wechiri 2025. Uyu manyakaine buna State New Year's Eve dinner. Uyu hase ntunde ntangani kigima okoleka hase county ya Kisii. Umwego yoboigo ni wikirenwa na barai bebirengo ao korwa sorogongo ruagusi ni chi county chietanaine. Nabo waziri abaragwa no mwaziri wechisemi Muske Migoso Gamba. Mbunge webunge ya Kuria West Muske Mathias Robi. Mbunge wensemo ya Gemu Muske Elisha Odhiambo. Ulia Onyatike Muske Tomodege. Mbunge webunge ya Nyaribari Chache Muske Zairi Janda. Muimendrepwe county ya Nyamira Muske Jerusha Mumanyi. Ulia we county ya Kisii Muske Donya Doris Aburi. Mbunge webunge ya Kitutu Chache North Muske Jafeth Mukayanya Kundi. Mgavana we county ya Nyamira Muske Amos Kimumi Nyaribo. Ulia we county ya Mobei Muske Gladys Wangam. Gavana we county ya Migori Muske Uchilo yako egati ya barai banda bange abwaso bwamo. Waikirina aso kumwaliga ni murai wense asorogongo ruagusi boigo kwaligania omwako moya. Heroic determination. Aso moyego yegali bagali nene ni olirwa aso gukora masabo. Usaberense ya Kenya obosyo bumwako moya. Amatera yo kumerendia Nyasaye ngambi ya muno. Nechinga kecho muraibwense Dr. William Samoei Ruto oralia ogochaka ku mwaka senchira ya bene. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Asenkwa nae umuraibwense chinga kiasanga nabalike mangana. Igata yabuna umwaka wechibibire na 2024 nigo bwate amangana mange kolende mbale no gosemelia. Uno mwako igano chigotwaro buya gendro obwanchani no mulembe. In 2024, our nation faced serious challenges and great difficulties. Yet, we did more than endure. We stood together in unity, worked with determination, and overcame all the obstacles. Because we are Kenyans, and indomitable, courageous, and enterprising people, unafraid of hard work. Because we are resilient champions who strive to win and face every challenge with dedication and stamina, we achieved progress despite significant difficulties. Omentabuna hase kekiga abera sabisi oene kiria magendro au egatiabo gochakya komoroberio wa affordable housing. Uyo konyera haso gokenia ogoitinyana kwa bantu hasi chinsemo au boigo okinie mabaga yemeremo hasabasae gochakya omoroberio muya bowenia o taifa kya egati ya magendrando mange na igo baraye wae mbogendrete koenekia obuya au. Rights we have made against terrorism, banditry, cattle rustling, cybercrime, and other offenses will not only be sustained, but will continue to be enhanced going into the future. Egetambo kerekiga kyogo chaka kwa igoro mwaka asorogongo rwa Nyanza nigo kyago kyabaraia bange. Egatia baba gavana abo bago keregetambo kerekiga na koralia omochaka numuya bukubwaterana ilio koenekia magendro. Your Excellency, tumekushukuru sana. Kwa sababu vile imesemwa hapa, hakuna siku sisi kama wananyanza tumekuwa na hii New Year celebration. There is no time. Hata mimi, hii ni wakati ya kwanza mimi kuingia kitu kama hii. I've never attended anything like this, to be honest with you. I've been a leader for over 13 years elected. And this shows the drive you have for the unity of this country. We have come here in the spirit of friendship, in the spirit of working together, and in the spirit of encouraging leadership at the top level by His Excellency to find us united so that it is easy for us to work together. We may have our own perspectives of issues, but let us call it bipartisan. Tusiangalia kama uadui. Ukiwa unapita karibu na hapa, because you know
ukitoka Kuria, ukitoka Mabei, na kuomba ukipitia pande hii. Na ukipita unatingiza koti kidogo, vitu ikikuwa mfuko ianguke kidogo. Ya pili, napenda vile umeanza kuunganisha hii nchi. Na ubona bikoba ile binde na utukune kweberari munateba toe minje tuciye bali alias twari gutamira na mbara uno bakwimigire guciga ayi bayicirega na bayicire na baro guciga ono tociara ryekera baro twe minjire twage cigwe korumate mine korumata bagambe bali bande abantu bayito tusiye ono baro no bara no ne kurugase gasa bantaba bakara bacire no bayikaraseta ayi go kwemijanga hiyo gochigojega no dali kwemija asense mwende abarayi kurwa Sorgongo rwogusi ni kubasingirira kubolia magendero igati abo kogaligwa wepale nene ya kurwa Kisii kugenda Sotik kwagachirwa ereri hasi kaunti ya Nyamira igati ya magendera ndamange na muno hayo marayi wense umuske Ruto araritie chingaki kireneta Sorgongo rwogusi omwako eta. Ukianza program zako zile unafanya, tunataka SGR ile tunasema itapita Nyamira. Tusaidie kubeba mizigo yetu kutoka Kisii, kutoka Kisumu, kutoka huko kwetu huko Kuria inapeleka Mombasa. Kurubadrega saini kiagatembe kurega se nyumba y'uburayi ya Kisii. Meye kaunti ya Kisii letera nenguru kwa Daniel Ontiri. Biamano murikito Daniel Ontiri norobotiru asenchira yubo ikirano kurwa ase inyumba y'ubura ya State Lodge ase county ya Kisii ase tare y'umura ibwense Moskule Muruto kuharigania omwaka muyo 2025 tukosikabose umwanchu murigaria totigarita ase tare y'umura ibwense ya Kenya Moskule Muruto ritikoria rero niganyara kobaga gotarira hegati ya amagendro nabigochi project hichigendrete a Sorgongoroiga ane mono niganyara ko bari tkoria ro kago ikirana a subwagachi ubugendrete bwe cancer center ase bunge nyari bari chacha se county ya Kisii asanyate ko baga ko bekari na ryo musingi emetiyenyene ya etire kera korete taro ya yabene goikase chinsemechiga muraibwense nigo bono anyara ko bakago ichandra okonyorwa ugo kugendra senchirerengia kubwagachi bwe cancer center yo asebona anyara ko baga kuro gotindi ochaso munyakondo yo na kumusaba anyara ko baga ko bekemiro biryo yogo chia ko ene kyabuna e cancer center yo nechi goikirana nichigwikirana kwagachwa wikira ebirengo biribiganeire bose serikali ya echikwemo kegetambukiro yokori yo munyakonda umuya uyorache kwangu yobwagachwe cancer center yo nechikubakonya abamenyi bensemeyiga muri kito Sam Miyenda no report rwa senchire wikirana Omurai wense Dr. William Ruto nigasangite nabarai anene mono Borogongo rwagusi asomoyega bogochaka omwako moyega oikeranitwe no murugi bo murai wense Rachel Ruto amo nabarai bande wangu tuje hapa sote katika hafla hii. Wakati nimefika hapa jioni ya leo, wananchi wa hapa wamenikaribisha na nimefurahi sana. Buna montonde bwensi yokrotota emiroberi yaye kumanya asia ikeire omurai bwense nigo arototete amagacho bene yokurwaria oburwire bwa kansa magacho ero munyene abegete rigena ryo musingi kerabwate etara yaye Sorgongo rwagusi emetiyenyene ya etire. In fact, PS issue the last warning for this 40 in the next there's a side meeting. Yes. There's a side meeting which has been planned for third. Yes. Which is 2 days from today. Yeah. Right. So in that meeting, who is going to come here? I think I'll now have to. Asogokumia kwaye nigo ubwagachi ubotaraikirana ebirengo biganiri nonya korengana nere chibesa chonsi chiakaniru chigotenera ubwagachi ubwe asebono arure okukurera ogotindigo chia asaba contractor bali batarigo segeta emeroberio ya magenerero. This is unacceptable. This is unacceptable. So you will get a final warning, my friend, on that. If you don't pull up your socks, I'm sorry. We will have to terminate this contract, get another contractor, so that we can get this cancer center
of the ground. It's just as simple as that. There is no fight, there is no quarrel. You just have to do what you have to do. And I will not allow this kind of thing. Because you've been paid all the money that requires. There is no pending certificate. There is no reason whatsoever why this project is not on. So, Dr. Ruto nigo alire eira yo chigwikirania chira aliyete guchia asaba Kenya na igota guchigwanchira onde bwensi utari kubwatesia imirobirio ya magenderero guchia ase aba Kenya. Very many contractors like you who are letting us down, and we will not allow them. This is the year for delivery. This is the year that we must get everything done the way we have planned. We've laid out all the plans. This is the year for Bamba between Akambe. So just tell your big boss. So PS, you be here yourself on that. Yeah. So. Kuripoteria Egetasini Kiagatembe TV, Nchen Sam, Bienda. Mancho murigeria tugutigana netari yo murai bwense nabono goskabosio kumurikira ogochengera no kwarigani umwako muya bwekiri bubere 25 kurwase chinsemo nigo bono abamenyi kurwase account area ya Nyamira anamono kurwase kanisa ya St Joseph Senchoro eyo gotoka se ward ya Bosamari bunge West Mugiranga se account ya Nyamira banyara ko baba gwikirana ase kanisa yo ya St Raphael Rianyagemi Benedict nigo bono mosasiroti wense meyo anyara ko baga kuburia chiamate kwene kya bunango cha chiramo na kwene kyo murembe na gusanga chinga kichiga cyo kwarigania umwako yigo muya 2025 asebono mosasiroti anyara ko baga gukwando kugane kukororo kwa bayori boigo chiamate kubeke miroberio yokomenya sinchirerengia gocha kwene kya buna umwako 2025 no chikobo mwaka bwa maonchoreria murikito Fatgad Gisemba na roboti rwa sinchire bwikirana Chingaki abakenya baguchengira umwaka umuya bwekiri bubere na 25 nigo boigo abange basangirikana ase chikanisa ao buna enjira eyemo yogwa kabuya ase ugutambuka umwaka Kurwase kanisa ya St Joseph's Enchoro Catholic Church nigo umusasiroti omonene bwe parish ya St Raphael Rianyagemi Benedict Omare aboririe abakristo chingaki baguchengira nere buyakira oyomo gwikirania emirimo yaye ase eyamate mwaka ukianza mzee kana watu wa familia kana mama kana watoto waambie manifesto yako ni gani sasa eja watu aujute kwa umwako chake umwako ngi mutete kwa karusema umwako tutete kwa chini umwako mwana na kwenda college utafanya kazi gani hiyo pia uangalie serikali safi familia family serikali government family ne ngate uonda uondo kumutendera kuna rasilimali za familia wazee chunga familia vizuri hapa kana wewe mtu gani unajua Father ametuambia umoja ni so tuendelee tuanze na umoja kuanzia nyumbani tukija mpaka hapa kanisani. Na kwa umoja sisi ndio tunawaombea muendelee kuwa na umoja. Boigo oboririe abaibori baria bagutumia amariogo yobotindia baitange kurwase abana buna injira eyemo yogukinia abana bogosemeria ankyo. Umwaka so mwaka ni otokule tuna bakomri ngabana bali kuigwe ngabana bali gore bogye lakini ani kuigwero tuna bakomri ngabana batusi aibe ko mwori aibe yo sina yosi Nyamira tungi uno mwana ndo kufa wajino mwaka mwana kwa matera maru wale kwa bakora chimioro wale ka kugalia no mekoro mise wala wati mara na mwana madiye no mwana na mara de mwana no kule ka kule ni wala tano no usiku ngeti kata kwa wao awakara wali kono ka dara le no ne kwene no ne triki kichokole na ni ya mura ara le ka anusi jimira simule ka tie kwa taka nyoro kwa ka ukine kujo kwa tora kedia mako umako yoiga
kurwase ensemo y'abamenyi b'ekenyoro ekyo kya enchoro nigo barorekanire korokia ugutagokiwa kwabo ase eserikali ase ugutaigwera ukwemurungania kw'abasae ase omwaka oeta eng'ana yairerete okurubikana ugutindi kwenekiwa njoyo ngokwana ego nkoro Wilfred Momanye undemu korwa ase ekenyoro gya enchoro Osamaro muna bono omwaka muno rioeta igore ngo omwaka omube mono muna abana baito abange mbabete bagusiria amagima nekero bagusiria kero bakwandamana kori gwatoete obwoba oikarero chinkoro jetu bitanya kuirana burundu Tanzania nabo kwanyanza sendirieta ikarancha sende ase serikali yaitu barigereria abana baitu abachensi nakuvuga mono abaibori bande nkorera bari bakweumi abana baba baborete wetero kurubikana uko batamanyiria asira berete igo tugusaba serikali yaitu ekere kora abantu baye era abantu koreng'ana nichire chiri barierete abananchi chinyare goikerana chionsi ase omwaka oyo nigo nabarabwo baganirie ayaiga korwase eserikali samarieta nenkorukwa Karen Kimamainda serikali yaitu yabona ebintu byamentire mpaka nturi konyara abana chisukuru fees nturi konyara bono igo tuigwete ne serikali yaitu nyorendiri yancha oyo minto Ruto aimoka tokernirie ebintu byonsi pi atuiyereria amagori aturigereria abana baito atochipasari buya erinde abana baito bagende sukuru bweranikerwa ebintu bimentete ase school fees chonse chimentete ebitabu ebimentete nturi konyara ntoganetie ebitabu bicha ase sukuru bikonya abana baito kogera intuna abataka nturi konyara kugora bitabu igo togochandika konyora ebesa iko tokonyora obokong'u ase eng'encho tokogenda chikonda twakora tokonyora nyumba neganetie kingo reporteria Getembe TV korwa ase ekenyoro ekeiga kia enchoro ime ye wade ya Bosamaro ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira inje Mfatigad Gisemba Bemono murigito Fatgad Gisemba no roboti rwa senchira yubo ikranu ruko enekia ogochengero kumoiga bwo wariga no mwako muya o 2025 mwanchu murgeria wikiraguno tuiko mweri ase kionga chinsa ibira sense mentangani twanyara ko bato kumanyari aene kiwe kurwase chinse mo asirituko riara robona nachika ko gotebia ase kionga chinsa ibira nchira ya bene ituko riara nigo turachi gokumanya amange asense mo ya kabere ari aene kiwa ne mona so mwako eta bwechiri bubere 24 ase chi sector sabari kibaito bamangana banyara ko bakwene kibuna nkwariga ni bara yonsi gotoskare tukurena ase ekionga chinsa ibira nsemo ya kabere tochiko gendra gosanga mange toskare. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, hygienic kitchen and dining area, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, skating, modeling, debates,
scouts, and inspiring music programs with adequate training equipment. Our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2025 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658 659 for more information or to book an interview. My name is Dylan Musa. I'm in PP1. I love my school and my teachers. Welcome. My name is Kaden Zabangwen. I'm in PP1. I love my school and my teachers. I welcome you to our school where we learn and play. Timiza School. Discover your best. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone. I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments. Because we are ladies, we know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence settling your rights. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Karibu sana mwanchu murigari ase kionga chinsa ibere hase ensemo ya kabira toga ndrebono gusangana kwemanya ari aenegetigwe haso mwaka oeta buso mwaka oedire bwechiri bubere 20 nene ase ense ya Kenya nabono togo chakere kubwatikana no kurobekana
okukwanyara koba gokwanekiwa sobonge hande mono hegati yabasae bekiombe gya genzi banyat koba gwesoke na kugikeria emiroberio ya serikali kubwatakana no gokonga kubagima na boigo okubetererwa okugwetigwa kwemiroberio ya serikali ase ebunge enene nigo bono okurobekana nkukwirete omurai bwensi ya Kenya Muscular Muruto gokora maonchoria ase serikali yae nane mono nigo kurobekana kwirete ogosiria amagima kwegati yabasae habo banyat koba bagosiria amagima abo asoko ngusano gotindi okukwanegatiwe egati ya abanyanyimbo na boigo abasayabo Murikito Brian Nyakundi na nyarakobaga kumurikira okurobekano kukwanegatiwe aso mwaka weto 2024 nabono twarigane roboti rega century wikira ense ya Kenya nigo itanya gutwara okurobekana buna kuria kwarorekanite omutienyi ogatano na limo goika omutienyi ogatano na kabere omwaka bw'echiru 2024 Chiribu chiaba Kenya anene mono ekegoli egeke kemanyikaine buna Gen Z ase emechie ao imeyense ya Kenya ase okorobekana gutanya korokana ukuo gwachagetugwe maega yomurai bwense umusike William Ruto kogania komenta ukona chwa kwebango asoe omoroberio orogetwe buna finance bill. Chooses to travel ajipange ametuharibia economy. He must go. Ruto, you must by force. If we are not pleasing you, we are not pleasing, you must go by force. Nigo boigo abantu barorekanete goichanira engana yobokurumi imeyense ya Kenya abuase bamuganetie omurai bwense William Ruto kuruase ekerogo kyoburai bwense Chitariki emeronge bere na isano chiomutienyi ogatano na limo omwaka bw'echiru 2024 bantu abange ubarenge kurobekana nigo banyarete gosoa ase amagacho yebunge enene egento kyeirete ensemo y'Abakenya abo basoete ebunge yuo koraswa nabo igo abande gosiria amagimabo. Eserikali yomurai bwense William Ruto igatugutarare omuswada oyo bw'echibesa o finance bill kolende okorobekana kokagenderera koenakigwa korengana nabarwaniriri bobwene bwa mwanya bantu nigo bagoteba buna nigo gwetania abantu emerongo etano nomo basiretie amagimabo nabande gwetania emerongo etano kubekwa byara n'abanyanyimbo goikera bono niga abantu naboigo ebyombe ao bigenderete kobolia obwene bw'echi family cy'abantu basiretie amata yabo konyora obwene bwabo naboigo kugania eserikali enene otebya Abakenya obwene igoro y'amagendero egokora gose buna chibesa cy'Abakenya chigokora emiremo murara kebaso oyo ole omuwakili nigo abeire oyo mu bw'abantu abubeso kirie na kubolia Abakenya kubwatirana eliokoenekia obomo bw'Abakenya eliokoenekia buna eserikali yabatebirie Abakenya alionsi baganetie komanya. Guys, this is the Diani White House project. The Diani White House project is under construction and is also generating more jobs and more opportunities. These are the opportunities. Hii nyasi, hii ni opportunity A, opportunity B, opportunity D, opportunity C. There's been progress on the side of the people, but no progress on the side of the government. The people have become more enlightened. They have become more willing to transcend from their tribal lines to come and join together as a nation and fight for change. Omurai bwense umusike William Ruto nigo alireira yogo kyakoenekia amaonchurulio imeya serikali yae abuase bono atebire buna omwaka bw'echiru 2025 nigo rabe omwaka bw'okugendereri amagenderero achakirie. Brian Nyakundi, Getembe TV. Biamono Murikito Brian Nyakundi noroboti rwa senchira yoboikana kubwatikana no kurobekana tugusikabo syo mwanchu murigeria asomwako yoeta o 2024 nigo boigo embure nyinga yeto igo yanyarkobage koenekiwa asense ya Kenya eyireto gosiria amagima yegati yetugo na boigo abana inchi abange gosiria chinka cyabo wikira boniga asa abange bagendete kuboria eserikali enne nyarkobage kubeke merobero yogo cya koenekiya bunanko bakonyere barabo kuranira amagima abo abotambe Murikito Daniel Ontiri na nyarto kobaga kwarigani roboti orwaso kumurikire embure yo nyinge yanyarkobage koenekiwa asomwaka o 2024.
umwaka bw'ekirubere na 2024 gororekana gutwara amange gati yabo gosiria kwa magima kugwatekana nembule nyingi yaene kiwasi chinsemo ao na muno hase chitauni chinene gati yabo umocho Nairobi ime yomocho Nakuru boigo nensemo ya Kisumu. Unaona sasa abiria waendeshaji gari wote wamekwama, shughuli zao zimesimama. Sisi tumesimama hapa karibu nusu saa. Unaofia unaweza pita gari ibebwe. Kwa hivyo tunangoja pengine maji ipungue tuweze kupita. Kwa hivyo naomba waziri wa barabara kutumia chopa kwa wakati huu, atumie gari ndo ajionee mwenyewe. Ukipita na juu utaona kweli. Kwa hivyo apite kama wiki 2 tu akague mwenyewe aone vile watu wanateseka abiria na contractor vile wamejenga barabara. Egati yechinsemo ime yomoche Nairobi ejo chiakwa mono nembule nyingi koirera ebinte bingi gusaligwa nensemo ya Mathare area ya South B Soweto Kibera boigo negeti kiendege gya Jomo Kenyatta International Airport. From 11 night until now we are still rescuing people in this village called Ngondo. And we hope that the government will take precautions to help our people. Our people are suffering. And if you tell them to take their things and go, where are they going? Ime kaunti ya Kisumu waro manene bwa bamenyi hasensemo ya Ahero ni area ya Nyakach. Nigo baigo basirie magema na gosirie nibe nyingi kubwatekana nembuli nyingi yarenge kwene kiwa hasensemeyo. Shamba zimeharibika huku, maragwe zangu zimeharibika. Mwezi wa kwanza watoto wanaenda shule. Za hata nimeshindwa watoto wataenda shule aje. Juu hiyo ndio nilikuwa ninategemea nikisavuna niuze nipate karo ya shule. Jamni olalo dhigimaji yote hajapatikana. Si maji ilikuja kwa boma fagia ng'ombe yote na mbuzi na kile kitu. Makuku meenda na maji. Masufuria watu hawana hata masufuria. Tafadhali leteni hata masufuria wapige ndai unga yenu mnalete hiyo. Hakuna hata sufuria meenda na maji yote. Abange bagasirie tuo. Gosareka wechi nyomba chabo boigo no gosareka wechi para icho boigo chitari gweteka nabamenyi bakarekana kurwekerero kyabo gochia serikali kama governor yetu Peter Anyang' Nyong'o na tuko na Senate Tom Ojienda vile tuliwachagua wakati wa campaign warudi waangalie wenye waliwachagua. Hata tuseme saa mtupe pesa mtujengee ingalao tu bado inakuja inaharibika. Sasa muhimu sana chenye tunataka vile tunaweza tulia hii maji. Ngurubadrige dasani kiaga tembe kurega se kaunti ya Kisii leterene nguruko Daniel Untiri. Memono murikito Daniel Untiri noroboti rwa senchira yubo ikeno na soko murikira imbure yuwe nyinge ye toigo ya nyarako bage kwenekiwa ase omwako yeto 2024 togoskabosio mwancho muregere abono togosoa asensemo ya siasa anemono orgongoriga rwagusi ase county ya Kisii ne Nyamira na mange aenegetigwe omwako 2024 asensemo ya siasa anemono hasokurusi gwabisi kwa mukonyi wo governor bwe county ya Kisii omokoro omuske Dr. Robert Onsare Monda ogohutia gukurusi gwabisi kwa governor bwe county ya Nyamira omwishimwa Amos Kimomi Nyaribo negati yaba waziri ase chiserikali chechi county chikaibere konyarakoba bagwetigia emiremo na bande kurusi gwabisi murikito Aaron Ototo Nyangiri na nyarakoba gakubumurikira oroboti oru asenchira yobwikirana Umwaka w'ekirubere na 2024 nigo ayenekia amange kuba muno asinsema area ya gisiasa ase county ya Kisii nigo mokonyi wa mugavana omutke Dr. Robert Onsare Monda anyorete asa kongu na koba kagwakwa isiko gwetera ase chikula chebunge ya county yuo na boigo area ya senate igitambukira ekiondigo kirete Elijah Bebo gochorwa kwirali bagalia yabuna omokonyi wa mugavana we county yuo Omuswada wakomurusia bisi Omosike Monda niwegetigwe busyo webunge ye county wetera somo msiwe wodi echoni Omosike ukirivusyo cha oyiboigo manyekanite buna embande boigo nigo ebunge yo ya temete komurusia bisi omowasiri wabakoleri gose administration oyiboigo onyarite kabaga kunganyiwa gochia asense mwe chigosori abasae amonege koro
muske Dr. Alfred Ndemo egento egati yabamsie ba meretie na igo omuswado yo okayoligwa ne bunge ye county yo magaya Dr. Alfred Ndemo nigo aitigeti emeremo weka omanyene Totigalete ime county ya Kisii nigo omuliki we county yo gose county secretary James Ntabo nere aitigeti emeremo asinjira chokwenekia amaboli amange na ase county ya Nyamira mugavana we county yo muske amuskumyeribo nigo nere anyora kwamerelia ogotindi korwa ase gatia baraibe county yo nalibo nigo anyolete asakongu magayo muswada gwikuwa bosi we bunge ya county yo ase akonyekerete muno moli mega yo muswada yo koyoligwa Wazikuburwa ogosira korwa ase abamusiye emerongebere nabere abo banyateka bagwaka ekura yo kumurusya bisi libaga batakere koba abamusiye emerongebere nabatatu elio anyare korusibwa abisi wetira ase muswado yo magayaye amuspika bwe bunge yo ya Nyamira omuskeno kokero nere niganyolete asakong asanyolete kwamerelia ogotindi me bunge yo wikira aga kwa isiko ye bunge yo Magayaye nigo ebunge yo ye karansete inse yo boraibwaye omwamsibwe godi ya Kyabonyeru omuske Vincent Penecha na komochora omwamsibwe godi ya Ekerenyo Thaddeus Nyabaro goira libaga hali ya enokokero bona omonogeli omuye bwe bunge ye county yo omwaka oyo nigo beteko kwanekia amange kolende omwaka ogocha 2025 gosibo 2025 nigo boigo oraeneki amange ayuturaji kumulikira ase oime elimo ase linde kolengana huna arachi wateka Aaron Ototo Nyangiri Getembe TV Aaron Ototo Nyangiri mbiamona soroboti ruase nchira yobo ikeno kumulikira siasa kurwa sorgongoriga rwagusi anamonaria nakiwa aso mwaka weto 2024 tutigata sengana ya siasa mwanchumo rigari hapa notogoso ase serikali nene aso kumurikira esabari ya gesiasa kurwa yagachagete gwikira boniga iyo mukonyi bumuraibwensi ya Kenya umukoro umusikeri gathigashagwa hoyo nyara kubaga kurusigwa bisi ase ebungeri ye senate kubwatakana n'abamocho au Murikito Samiyanda nanyatukoba aga kuringoria igoro yesabari yaye umuske Geoffrey Rigathi Gachagua oyunyatukoba aga kobo mujumbe ase ntunde ntangane ase chikura cy'umwaka bwekiri bubere na 15 na ibere goiko mwaka bwekiri bubere na 20 na ibere hasanya tukoba kagochorwa abuno mokonyi bumurai bwense hoyo urienge gochoko mokonya umurai bwense obono muske William Ruto ase chikura icyo kinene cya negative aso mwaka yo 2022 wikiraboniga umuske Geoffrey Rigathi Gachagua nkayare Geoffrey Rigathi Gachagua amaroraye ya sensemo ya gesiasa se amatukare bosio narariya tigaturategarra orobochuru asenchira yoboikiranu no murikito Sam Mian Obochori bo mwaka bw'ekirwi 2015 na ibere Geoffrey Rigathi Gachagua agachorwa koba omujumbe bw'ebunge ya Mathira asabete asentunde ya moyoka inse kyama ya Jubilee asobochori bo mwaka bw'ekirwi 2022 agachorwa koba omukonyi bw'umurai bwense to you the Kenya Kwanza running mate candidate, my brother and friend, Rigathi Gachagua. Ase chikampeni chobochori bu mwaka bw'ekirwi 2022 iyo yamubwatira nti umurai bwense Dr. William Ruto bakarorekana koba amo irikwenekia obonchereria ase serikali yeyo kurengana nabo ya oringe embe mono nene mono ase nsemo ya uchumi. Watu ya Chaka, Rais Uhuru Kenyatta walikuwa na soko hapa wanapata pesa. Ukawafukuza ukawapeleka pale hakuna biashara. Ukajenga leri ukatumia 3.8 billion. Na kazi ya leri hiyo ni kubeba mafuta ya Rubes ya familia yenu kwenda Nyanyuki. Kitariki 13 umutinyo kianda birabu bagasoa abisi. Deputy President in the office of the Deputy President of the Republic of Kenya that I will diligently serve the people, discharge my duties and perform my functions in the said office. Amatukaba matangani magega yogoswa abisi tabeta yo muremba asenge ncho yo kurobekana kwenegetwe no muraibo kwamereria serikali Raila Odinga yo korengana nere batachoretwe asenchira yobokiranu. Wa Kenya si mbuzi yako. Kenya si mbuzi yako. Bwana Gachagua
wakasema maisha Aisha nkai embure ya chagete kumuitira Rigathi Gachagua korengana n'ababwatani bayimemono b'umurayi bwense Dr. William Ruto igo yarenge buna Professor Kithure Kindiki nerorenge koba omukonyi b'umurayi bwense kurende tiyanyarekana Rigathi Gachagua agachorwa koba omukonyi b'umurayi bwense ngakiywe. Mheshimiwa Kindiki, kama kuna naibu wa rais tuliyekuwa tunamtafuta katika taifa letu la Kenya, aliyesema riziki kama yako imefika haikufika. Obuhamate bwaye n'umurayi bwense bukarakana gutwara emechando anene mono ni garuchikaine gutwara orwembere riko chia asensemo ya Mount Kenya yoka getambokere ononya nabo kiaruchikaine go, si ndio? So parashina hakuna mtu atafungia nyinyi kuja kwa rais. Si mimi niko. What is the problem? Kuna shida. Rais anapenda watu ya Kajiado na maendeleo ya Kajiado tutajenga. Hiyo barabara ya Ilasiti. Sisi ni watu wa uhusiano. Na sisi ni watu wa asengakie ya Rigathi Gachagua na yanagatia serikali ya Kenya Kwanza nigo yarengi kampuni yabali yabarete to muchango monene asubu wiwe serikali ya Kenya Kwanza wikakairuka serikali ya shares. Sisi lazima tungeangalia nyinyi. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares. Si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa ngaki yari ruchori kaguri ya Gen Z gintu kirete ukutukutirware ku muswada bw'ikibesabo mwaka bw'ikirubere murengo bere nanye naboigo okubutwa kwa waziri b'ingakiyo Rigathi na kutwarite ege karombarabare nabariki b'ekinyumba cy'oboraria egetambokero nonya nabo kero kikaine gutegwana no mutangani oye wikera gatebekana kobanga na bwate okoboko aseri rucheri ya Gen Z. Propaganda and schemes to undermine leaders and those you don't agree with. I want to say in conclusion, this is a time for reflection and action. And we need to take immediate steps, as the President has guided, and I'm very happy, to engage. Rigathi akabeka emetego ase nyumba y'oborai ya State House. Emetego nonya nabo etakorete gasi wikira Raila agasoa ase serikali ya Kenya Kwanza iwe umurai bense arogete nga broad based government. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila bahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwaona. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi. Magega yokubabuta egasi aba waziri bengakiyo murayi bwense William Ruto akabareta aba waziri barenga babwatani b'umurayi bwo kwamerire serikali Raila Odinga egento nonya nabo getamugo geti Rigathi Gachagua. I have nominated the following persons for consideration and approval by the National Assembly for appointment as cabinet secretaries. I have now forwarded the name of John Mbadi Ngongo to the Ministry of National Treasury, the Honorable James Opio Wandai, Ministry of Energy and Petroleum, the Honorable Onesimus Kipchumba Murkomen, Ministry of Youth Affairs, Creative Economy and Sports, the Honorable Hassan Ali Joho, Ministry of Mining, Blue Economy and Maritime Affairs. Etarike ya moyo mutinyikomi mwenge mtuse agachia ase bitabu bya historia yokoreta omuswada boko murusi obisi omukonyi b'umurayi bwense abajumbe kimibere 90 yomo bakabwatisia omuswada ywe. No mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you to rise up to the occasion. Uphold all the 11 grounds. Asentunda ya kabiri ababunge kimibere 53 noyomo bakabwatisia omuswada boko murusi Gachagua nonya ochita sebunge ywe kwegerera korengana nerichiko. The House want to urge the House that as we move to this stage, you remember we said at 5 the Deputy President had been assigned 2 hours in accordance with
the standing orders. The standing orders say not more than 2 hours. So he may exercise to spend the 2 hours or less as he wishes. Secondly, once he finishes, then the minority leader, majority leader will take the... Omuswada uyo ogachia ase bunge ya Senate barengana nirichikori mwaka buchiri 2010. Rigathi Gachagua agaikiki na gutanga Senate tegendera nebikaro by'okumurusia abisi igentononya nabo getamo konyete aba senator bagake kura asiri mocho erimo korengana nerichiko akanyorekana gutwara mamo chatano egatia 10 ya nyara toko bagako mochigwa igento kirete okogenda kwayenka. Now the result of the division is as follows. Charge number 1, ayes 54, nays 13, abstention 0. So the high ayes have it. Geoffrey Rigathi Gachagua akabeka historia yakoba omukonyi bumurai bwenso mutangani magega yeri chikorio mwaka wechiri 2010 kurusigwa ABC kuripoteria egetaseni kiagetembe TV Sam Miyenda. Bebono murikito Sam Miyenda so kumurekera oroboti rwasenchira yobwikirana se sabari ya siasa yayo mukonyi bumurai bwense omukuru musikeri Rigathi Gachagua tugusikabusyo mwanchu murigeri asengana yende yaene kiwaso mwaka yeto 2024 no kurobekana kwa sekta yabari mwase sekta echisemi inse kyombekeri ya Kenya National Union of Teachers NAT hasebanya tuko babako ene kyango korabare okurobekana soko moche serikali asogutaikirania asenchirengia okoba engeria yabo na nemo na asogutaba ensemeria yabo yokwane kyango bwato kabare chisemi asenchirengia go chia saba kyo murikito Daniel Ntiri na nyarete kobaga koringoria na kumurikira asenchira yoboime okurobekana kwa barimu inse kyombekyo kya NAT. Egati eliaragendere kwenyurwa iyo enekiwa haso mwaka wechiri 2024 nomogiro waborokia egento bono kiagendera guturubania masomo hasi chinsemo ao aiga Kenya bakogania magania abo oikiranirwa egati abo okolikwa kwaborokia gwetania chiribwe 45 nemo mono baria aba junior secondary boigo koligerirwa igoro yokurwarirwo kwabo gose medical cover egento konye ebyombe ao byaborokia egati abo keria gya Kupet na NAT bataraigwana boronge ne serikali yega Kenya kubairira bonogoso asomogiro hasi gekege tambe kila saa payslip yetu inazidi kukonda. We are tired of double deductions. Mara tunaekewa retiree double, mara tunaekewa medical scheme double. Sasa saizi serikali hata ile kidogo ilikuwa imetuagiza serikali imetunyima. Asi kekega kyomogiro na muno bumutinyi hogatana gatatu no mutinyi kyanda aboroki wabangeti basoeti hasi birasi na bange babo nigo batigarite hasi chinkasegekam wika ekere serikali yachite kuigwa hamaganio ya boroki abaiga solidarity forever asorogongo rogusi hasi kaunti ya Kisii ne kaunti ya Nyamira ime yomochobo songo asomogiro wemetinyene ya etire aboroki abaiga nigo barolekanete gotara naria koboria serikali kobanyura nomogiro yoyo nigo boigo hoenegetigwe hasi kaunti ya Nyamira. Teachers shall not, and teachers shall down their tools. Yes. Teachers shall withdraw their labor. Yes. And schools will not open. Yes. In the 116 branches of the Kenya National Union of Teachers. Asa borokia na borokiwa baria bake barekanete goswa chiskuru elio kogendera masomo wetira asa borokia baiga abo barenge no borobonene nigo baba sereti gochinka muwekano hase skuru ya secondary ya St Monica Chakal nilia yabomura ya kolaya yego toka sensemo ya Bungoma asa borokia na borokiwa barekanete goseli wagochinka elio kubwatana na bande hasomogiro aiboli babwata abana babo chi secondary school mbaba seko bayira school ekora mwalimu tayo ko balendorro mwana igako ganda gakonyore shidorro ntubuna abalimu
ntoyo ntobwana tikobori gukendio sabana tigababerenka mpaka kera katora batebi ngaleta abana skuru edinde tunyako basome kera eserikali ya igure okogani waito ntubuna abari mu beti secondary asomogero iyo boigo aborokia nigo bamochetie serikali asoko bariera chira chobolimu na mono haso kurigereria igoro ya magania bo gento abange bono batigarete no gosemeria buna mogiro iga tuligo chikoene kigwa hasa matukale busyo bunenchere moyo kugendera ukine birengo bya masoma iga Kenya boigo kinia obokoreria saborokia ngurubadirige deseni kya gatembe kurega se county ya Kisii letrene nguruko Daniel Ontiri Biamono murikito Daniel Ontiri no roboti rwa senchira yobo kana monjo murigera asoko korra se kyonga chigosori niko murikito Dan Muzungu akomanyanga kurwa se ekyonga chigosori ebiminano byonda tikap niko byanyara ko babigo ika omweri ritikoria rero ase chitimo shanyara ko bachiko ne kya chigosori echo hande mono ase ensemeria ya gesusukurwa se bunge ya Nyaribari chache tikatunyara ko batokorigeria emeroberio buna yarenge Nje coach ya friends. Yagirum ya mona safe gidim ya friends yagirum ya sana abire to one. Tuwa kirunda timu ya mono aso support the talent mashinani. Sina kimodewa. Timu udrini friends yagwate tiplea tia na mashabiki na racha yako kwenye support arudi kwenye support kwenye kirambu ya mono bado support team ya friends kadocha ucha kwa mekionda ati do promise dinga ndo kole ya mono the friends do promise dinga indore ya comeback onere captain ya friends asi achesere friend ya lero gente que está ni kabisa to wa ke ronda tinga mbia mono kiagera nero tukwata ko boko nero begete friend yiga twanyale gocheza chitin chagete igoro igo talent nchega mashinani moko gweli ogeli inchumu mashinani talent nchiroro biamo coach amesawisa ama ene mwarure na mazoezi ngokonyali mazoezi to kwenda kurumande ipaka mandi nagia ko garatua nyaodru bubirero onyabwali ngoboke bubino bubu asa igo chitimu chitiko chukomana na intu ebangi turaba kongu sana ake zoezi tutane mwakani asante timu ya nemesa bisabi jigande bunanga team beni akabune coach ngenda karakina ragata bunanga abamuraba barokiri omwesimi wabunanga amba ageto mupira bo basi bakalenda kombe kelia sengima eri tukoria kabere yare ngeri chief friendly courtesy of Natica mipira ya Crimea rantu abate ladies au ba game ntangani de game tindenchi akusato buna friendlies game one to abate umuiso ne ya mesabisabi genest masabo au baba bakobwa mesabisabi yabwa 1-0 naba brava yabageta mazoezi igotu amenyerenga amazoezi ngwa kanari Mwanchu murigeria na soroboti urure kyonga chigosori no towika omwerio we kyonga chinsa ibere asinchira yubo ikirano gwa kirambu yamana sogo sangana into we kachinga kechiga abegombi yamana gocha sabari kibaito bamangana habane kibuna igon singo ikranara asinchire rengia tumerana nandege koraga chinsa inye ase kyonga chinsa nyeto chigo sanga asinchira yubo ikirano nchenkoro kwa Clinton Ndigi director Abigail Nyanchama kure studio ya kabere na ronkonya ko ene kiamurigine chibicha ngochara asinchire rengia kendra gotwari margo bengi na kwego kya nemero biria gendrete ya Getembe TV.